amukela uJesu ngaxoshwe ekhaya kwahlatshwa nembuzi kwathathwa nesibongo kodwa aphinda abizwe ngalesibongo la ekhaya pho basho kubani namhlanje uJehova uhamba ngingena la kungangenwa khona Jehova uhamba nami sekusho kusho bona bathi siyalamana buka angilamani namuntu amandla evanga zithathele ungalingi ufe wathathanga lamandla gijima wozala kimi uzoma la ngifuna ukubeka izandla egameni likaJesu akhona lamandla asaphila namhlanje phuma lapho gijima uzothatha na inhlanhla yakho Nkosi yami mvulele loyo elokesho njalo ethina senhluphekweni asenhluphekweni dumise njalo